Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, dan lafin soura 18, soura Kahf, "قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا." Dir zot, o Muhammad, eski nou pa averti zot, nou pa fer zot konn akhsarina? Khasara vedir destriksion. Akhsar vedir pli gran destriksion. Ena boukou kiksoz ki kapav amenn destriksion dan enn personn. Me pli gran destriksion, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا." Bann ki finn egare dan zot demars, dan zot aksion dan dunya. Answit, "وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا." E zot, zot pe krwar zot pe bien fer. Pans lor la enn kout. Ou pe fer tou sa zefor la, krwayan bien fer, pou ki zour Qiyama, be, pa ti sa sa. Pran li dan lexanp dunya. Ou'nn aprann tel size pou al konpoze demin. E donk, be, pa sa size la, sa lot semenn, sa, non. Ou fer enn semenn diferans. Ou'nn aprann tel sapit dan tel size. E to gete bann sapit ki'nn tire dan syllabus sa. Pa pou gagn mem kestion ladan. Kouma ou santi ou? Dunya sa. Ou kapav repeye, rekonpoze sa. Isi, ser frer, nou pe koz nou din. Ki krwayan bien fer, ofet dimoun inn fini pran lot semin. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou sa aya la, et sir pou bizin ena dimoun ladan alor. Pa kapav enn ayat fini, invalid. Dan ki soura li ete? Dan soura 18, soura Kahf. E se enn soura ki rekomande pou lir tou le vandredi. Kifer? Afin ki a sak fwa to pas lor sa aya la, to poz to mem lakestion, eski sa ki mo pe fer la pou mo din, pou mo axirat, vreman ena li, vreman koumsa mem ki bizin fer, vreman mo pe fer li bien? Mo poz kestion. Ser frer, dan 4 semenn Bakrid, pa dir ou pa gagn drwa la, hein? Me selman, nou dir bien, 90% dimoun, lor ki koumans konsantre la? Lor bef. Ki pri pou ete enn par sa lane la? Nou redir, pa ve dir li andeor la. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, dan so Koran, enn liv ki pou vinn kom enn gidans dan ninport ki lepok, pou ninport ki dimoun, a ninport ki plas li reste. Dan sa liv la, sa Rab la amenn enn bon parti listwar di pase. Ki li swa bann profet, ki li swa bann bon dimoun, kouma Luqman, ki li swa mem bann ki Allah inn pini zot. Sa bann listwar la, sirtou pou bann profet, Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, alafin de soura Youssouf, li dir, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Sertennman dan sa bann la zot listwar, ena bann ibra. Ibra se kwa? Ibra se bann leson ki ou pou servi li, pa enn zour, pa de zour. Ou pou servi li dan lavi sa. Kot sa Allah inn dir nou sa? Dan listwar de sa bann profet la. E sa ayat la, li trouv dan soura 12, soura Youssouf. Ou dan lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone konsernan sa bann listwar la, li pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ما نثبت به فؤادك. O Muhammad, nou pa pe rakont twa sa bann listwar la, exsepte pou tini to leker ferm. An dot mo, sa bann listwar la, kan nou lir, se parmi bann mwayin ki nou resours noumem. Nou re-ogmant nou iman, nou re-rafermi, nou revinn solid atraver sa bann listwar la. Pena enn parmi nou ki problem ki ena, exsepte bizin enn dan lepase ki'nn pas ladan, ena zot listwar dan Koran oubien dan Hadith. Oblize. Dan tou sa listwar la, Allah subhanahu wa ta'ala fer listwar Ibrahim alayhi salam vinn tou le lane. Ou panse enn azar sa, frer? Eski ou panse se enn azar? Ti bizin swazir lavi enn profet, be, pran Ibrahim mem alor. Oubien non, o Allah, li bizin ena enn relasion pou ki tou le lane, sa krwayan la, li retourn ver sa personn la so listwar. Me selman kouma mo dir ou frer, Bakrid koste, nou tou pou koz bef, nou pou koz pri, nou pou koze, nou pou koze, nou pou koze. Me selman, eski nou konsian ki sa bef la, oubien dan lepok Ibrahim alayhi salam, li ti enn mouton, oubien li ti enn samo dan lepok Rasoul sallam, kan li vini dan listwar Ibrahim alayhi salam? Kan, kan, kan? Koumansman mem? Li vinn lafin dan listwar, kan li fini ariv moman pou al pas kouto lor likou so garson. La, Allah dir li, "Atann, aret la mem. Ale, pran sa mouton la, to koupe aster." Lafin sa, frer, lafin sa. Avan ki Ibrahim alayhi salam inn gagn formasion parey, kot so sel garson ki ena dan so lavi, ki li'nn gagn sa apre 80 an. Frer, li vinn papa apre 80 an, sa. Sel zanfan li ena. Li'nn gagn kalite formasion, li'nn gagn kalite konviksion ki mo pou bizin koup likou sa garson la la. E pa krwar ou dire ki, non, be mo profet, mwa, sa korek sa. Non. Allah subhanahu wa ta'ala dekrir nou dan soura Safat. Kan li fini met so garson anba, Ismail alayhi salam alonz par ledo. وتله للجبين, li vir so garson lor so vant pou li pa kapav get so figir kan li pe koupe. Li pa kapav get so garson. Li vir garson la, li met li so figir anba, parski mo pa kapav get twa. Me sa mo pou bizin koup twa selman. Get ki nivo li'nn arive. Lerla gagn mouton la, lerla gagn bef la. Nou ki nou pran zordi, frer? Nou pran zis lafin la. Sa ki azordi, kan ou get mo rezilta, nou'nn koup bef, nou'nn fer por, nou pe asize, sigaret dan lame, azan pe done, pa al namaz. Lakoz sa mo trouv sa bann aksion la tou le lane. Li normal. Parski to'nn pran zis alternatif ki'nn donn li, zis pou li pa koup likou so garson, parski avan, li'nn resi pas sa tes ki Allah inn fer avek li la. Mo pa aprann syllabus la, mwa, frer. Mo al zis zour remiz de pri, mo rod mont lor lestrad selman. To pou glise lor leskalie. To pa merit pou mont lor lestrad la, twa. Li pa mem kone ki syllabus ena dan lavi la. Donk, ki tes li pou fer? Me selman zour donn pri, fode ou gete dan premie saf. Linz disan. Kouto ena par seri. Abe, ki vedir sa? Donk, se sa ki pou avek nou, ser frer. Ki ena kelke dan lavi de Ibrahim alayhis salam, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou viv sa etap la toule lane. Premie kiksoz, se labaz, labaz, labaz. Kan demin ou koz sa, ena pou vinn diskit ar ou. To perdi letan. To vinn koz ar mwa, to koz ar stati. Pa tann nanye, pa trouve. Premie, premie, premie. Labaz de Ibrahim alayhis salam, se linisite d'Allah. Ador enn sel Allah, pa fer shirk. Pena konpromi lor la. Pa dir krwayans dan enn sel Allah. Fer bien ladiferans. Nou pe dir ador enn sel Allah, vedir to sink namaz. Ki to koup bef la? Ramas to ti kas, aster enn gro revey. Leve gramatin, to vinn namaz. Pa pran par selman. Pa pran. Frer, namaz inn banalize azordi. Ou kone lor ki nou ti pe dir diskision? Se kan ou pou dir, pa fer li koup sa bef la, parski li pa fer namaz sa. Fode ou gete kouma li sote. Me to pa fer namaz, vre, kouma kapav les twa koup sa bef la, la? Frer, konpran, ha? Enn aksion ki mo pe fer pou rapros avek Allah, enn dimoun ki pa fer sizda pou Allah pou koup sa bef la, ou manze? Non, me kondision la pa dir bismillah. Ki'nn ariv twa sett fwa la? Sa labaz de listwar de Ibrahim alayhis salam, se ki li amenn enn konba depi so zenn az, ki ladorasion ot ki Allah, mwa pou aksepte. Azordi, frer, pou enn wi, pou enn non, nou vann adorasion enn sel Allah, wi, non? Vande, frer. Nou vande. Nou fer konpromi. Kan ou trouv enn kikenn ki ador enn sel Allah, li kapav asiz avek enn ki pa ador Allah. Fodre li'nn rod pas pou bon. Mo fer iftar, to vinn kot mwa, mo pe fer Eid gathering, to vinn kot mwa, be kan bann afer pou li, to bizin ale aster. E la, li al tom dan bann plas ki pe fer shirk, frer. Si mo ti konpran vreman ki gravite shirk kan li pe pas lor later, later la pou Allah sa, frer. Later la pa pou mwa, pa pou personn sa. Sa later la pou Allah. Kan shirk pe pas lor la, sa mem pli move kiksoz ki kapav ena. Trouv zina, ou trouv lintere, ou trouv jeu du hasard, ou trouv bann la kouma bwar, me tousala, me selman enn sel dimoun pe fer sizda pou lot ki Allah, sa kouver tou la, frer. Pa dir ou al fer pese selman, hein? Si a sak fwa ki sa evennman la vini, nou realiz, nou repran. Vreman, nou bizin fight pou sa, pou ador enn sel Allah lor sa later la. Kouma dir zoli, frer? Sulaiman alayhi salam. Sulaiman alayhi salam. Dan soura 27, soura Naml, kan li pa trouv Hudhud. Hudhud kote? Yemen. Hudhud dan Yemen, dan Saba. Ki linn trouve? Frer, ou kone konbien pese ena laba? Me selman letan li raport avek Sulaiman alayhi salam, ki linn raporte selman? Bannla pe fer sijda pou soley. Li raport zis sa selman. Li pa koz leres. Dan tou sa ki pe deroule laba la, la, letan li vinn raport avek le profet d'Allah, li raport li, bannla pe fer sijda pou soley laba. Samem tou, frer. Li pa raport lezot. Zwazo inn konpran sa. Zwazo, zwazo inn konpran sa. Lor later, bizin ador zis Allah. Pa'nn dir twa al lager, non, hein? Koumans li dan to lakaz. Koumans li dan tomem. Malerezman, frer, pou pran par, nou tou pran par. Ou pou avoy deor, lot la pou avoy andeor, lot la pou avoy pli deor. Tou, tou, tou pran. Me selman si sete laviann la ki lebi, be, tou bouse zot iman ti bizin for sa. Tou le semenn zot di lobef zot. Bann ki travay labatwar la pa koze. Sa iman extra for, an. Plis ki Ibrahim. Pa laviann la ki tien, frer. Se sa ladorasion enn sel Allah ki a okenn moman, mo pa fer okenn konpromi lor shirk. Sa ki fer Ibrahim alayhi salam vinn latet. Apartir de li, tou bann profet d'Allah koumans desann aster. Sa, sete introdiksion ki avek nou, ser frer. E inshallah, vandredi, kouma nou dir, zis kom rapel, al get dan soura Al-An'am. Kan Ibrahim alayhi salam, li trouv zetwal, li trouv lalinn, li trouv soley, ki li dir? Answit, kan ariv sa moman ki li dir, "Inni wajjahtu wajhiya lillah." Kifer li dir sa bout la lerla? Get kouma li disosie li avek shirk, pou ki li vinn enn kikenn ki ador zis Allah. Pran li kom enn rapel pou vandredi. Nou get sa ayat la avan nou vini, dan soura 6, soura Al-An'am, afin ki, inshallah, li vinn pli fasil, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.